Ministériu Públiku haruka jornalista husi mediahatutan.com ba presta deklarasaun, tanba ne'e Konsellu Imprensa konsidera la tuir lei komunikasaun sosiál. Primeiru ita konsiente katak meius komunikasaun sosiál ne'e importante tebes ba ita-nia nasaun. Tanba liuhusi meius komunikasaun sosiál ne'e maka bele distribui informasaun ne'ebé importante sira la'ós de'it husi komunidade, maibé to'o mós informasaun sira husi instituisaun governu. Ita hatene katak meius komunikasaun sosiál ne'e bainhira prodús sira-nia konteúdu, ne'e liuhusi mekanizmu ida ne'ebé forte no pertinente. Tanba meius komunikasaun sosiál iha regra rasik. Iha nia lei rasik atu regula kona-ba oinsá prosedura ne'e, no oinsá atu kestiona prosedura, ka rezultadu husi prosedura no mekanizmu servisu jornalizmu. Ita-nia lei ne'e hateten katak bainhira ema ida ka grupu ruma la sente satisfás ho publikasaun ida, nia uza meius rua. Primeiru, nia bele halo direitu de resposta, ke signifika nia bele husu atu jornalista ne'e entrevista fila fali nia, ou nia bele husu atu mai direta iha salaun redasaun ida para fó konfirmasaun ka haloos tiha notísia ida. Segundu, nia bele uza retifikasaun. Signifika nia bele hadi'a rasik liuhusi testu ruma. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.